Мечеть Джума Ханджами в Кизлеве – жемчужина средневекового зодчества, возведенная по проекту великого архитектора Ходжи Синана. Почти 5 столетий эти стены хранят в себе историю Кизлева и Крыма, восхищая каждого, кто ценит чистоту линий и величие камня. Но сегодня, к сожалению, ее стены хранят и следы многолетнего запустения. За годы, когда здесь хозяйничала местная религиозная община Ханджами под патронатом так называемого Таврического муфтията, появившегося на полуострове в 2014 году, мечеть оказалась в плачевном состоянии. Уникальный памятник архитектуры XVI века, святое место для молитвы и духовного просвещения, фактически был превращен в бытовое общежитие и хозяйственное помещение. Даже в молельных залах здесь обнаружены следы недопустимой деятельности, личные вещи, кухонную утварь, приметы небрежного быта. Bu vaziyet 2000 tahminen 2014-ten berli bu alda bu cami ne baqıla, ne tamir işleri ola. Er taraf endi çürip başladı, öyle yerlerini köremiz. Yani uzun vaqıttan berli bu işler yapılmay. 2014-ten evel bizim mında legitim din cemiyetimiz, qartlarımız bu şeylerni planlaştıra edi, amma olarnı mında quvıp yibergen soñ, bu camini tutıp alğan soñ, ne olar bunı yapıp oldı, ne de biz yapıp oldıq. Но сегодня у мечети начался этап возрождения. Мусульмане со всего Крыма приехали в Кизлев, чтобы навести здесь порядок и очистить святыню от следов недопустимой деятельности. Böyle tarihiy camiler pek müimdir bizler içün. Onıñ içün bu alda olması iç bir şekilde bir tek musulman degil insana yaraşmaz. Onıñ içün inşallah bugün mına bizim vekillerimiz mında toplandı. Ep beraber temizlik yapmağa tırışacaq. С раннего утра во дворе и внутри мечети кипит работа. Очищается территория, выносятся старые вещи, вывозится мусор, накопившийся за годы безответственного владения. Сегодня очень важное событие, так как Хан Джами – это же историческая мечеть в городе Евпатория. Тут назначали ханов, поэтому ее реставрация – это очень большое дело. Для этого мы сюда приехали с Азовского медресе, чтобы помочь с реставрацией непосредственно Хан Джами. Bugün Aqmescitten keldik, ebet, bu Cuma camide mında yardım etmege, poryadkalamağa şeyler birlikmen inşallah bu toz tufanlardan camini bir qararına keliştirtmege bunı vaziyeti ağır alda eken. Valla billâ özüm birinci sefer 30 yılına içinde birinci sefer mında olğanım bayağı büyük cami milletimizniñ ğururı olmaq kerek. Biz Aluşta rayonından Küçük Özen köyünden kelemiz, anda şu köyde çalışamız biz. Mına bizim diniy idaremiz bu camide büyük haşar bugün teşkil etti. Biz de mına iştirak etemiz bu haşarda. Elbette ki camini cıyıştırmaq, camini temiz tutmaq bu büyük bir iştir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselam bir hadis-i şerifinde buyura, temizlik bu imannıñ yarısıdır. Biz de şu hadiske köre yaşamağa tırışamız. Bu cami biz içün bu bir исторический de bu şey. Bu bunsız aslında musulmanlarğa camisiz yoq bu yaşayış. İnşallah biz onı yaparmız, kerek derecege ketirermiz, namazlar etermiz. İnşallah balalarımız, torunlarımız da kelip neşeli namazlar eter. Sudaq rayonınıñ Hapıshor köyünden keldim. Köstere ki, bütün Qırım bir türlü fikirde, baba dedelerimizden qalğan ibadet yolunen ketecek ve cemaatnen birlikte olacaq. Генеральная уборка в Джумахан-Джами завершена, но главная работа еще впереди. Очистив мечеть от мусора и последствий нецелевого использования, мусульмане Крыма открыли путь к ее полному восстановлению. Здание нуждается в серьезном ремонте как внутри, так и снаружи. Духовное управление мусульман Крыма подчеркивает, мечети будет возвращен ее исторический облик, и двери Ханджами вновь откроются для верующих в том виде, которого заслуживает этот великий памятник архитектуры.